Bon dia minis. Sima nhos sa ta odja, nes mumentu N sta na Kabu Verdi. Oji N ka mandadu pa N faze vídiu nau. Oji é mi ki rizolve na faze. Nhos sa ta odja mo ki N tene bexu pintadu oji di brumedju. Nhos sabe pamodi ki N pinta oji di brumedju? Minis, pa mi N fla nhos, Kabu Verdi dja invadi di pasarinhu boka brumedju. Minis, Kabu Verdi sta prigu. Minis kuza ka sta bunitu. Mandis nha amigu ti kai ta fla kuza ka sta bunitu ka sta bunitu ka sta bunitu Minis kuza sta bira feiu Minis mininu di 12 anu na rua ta ba skola ku bexu pintadu di brumedju sima nhos sa ta odjan li aha Minis keli ka fladu fla no mi ki odja ku nha odju. Mininus na praia, so mininus di 12 anu ku 13 anu na rua ku bexu ku odju pintadu ta ba skola. Minis kuza ka sta bunitu, kau ver sta prigu. Ah. Ami na rua ta bai N odja un dos, un pinta da kel otu baton pa pinta, ki as ves nen mai ku pai ka sabe kuze ki sa ta pasa. I mi, ah, kes mai ku kes pai ki sta okurenti ma ses fidju di 12 anu sa ta pinta bexu pa ba skola, pa mi es é un pais irisponsáveis. Pamodi un pai ku mai ka pode dexa bu fidju di 12 anu ta pinta bexu ku odju pa ba skola, minis. I kes prufisor di gósi li ki sa ta dexa mininu di 12 anu ta entra sala di aula ku bexu pintadu, minis ami N sa rivoltada. Ha? Un pai ku un mai, bu fidju ta sai di kaza pintadu. Ha? Kabu Verdi xeiu di pedófil. Ha? Ó ki kontise un porkaria na rua, bu ka meste ba kexa, pamodi bo é risponsável. Bo ki kontribui pa isu. Pamodi bu fidju di 12 anu bu ka debe dexa pinta bexu pa ba skola. Ha? Xa N da-u un izénplu. Fazemos di konta ki bo é un mai ku un pai ki sta dexa mininu pinta bexu. Anhos é txitxaru. Nhos fidju é txitxarinhu. Kes pedófilu ki sta na rua é tibaron. Fazemos di konta nhos sta la ta nada ku nhos txitxarinhu. Bo é kel tibaron la ta ben. Normalmenti bu debe pô bu txitxarinhu pa frenti pa nhos nada pa nhos bai. Ha? Nau, anho nhos sa ta faze diferenti. Ta pô txitxarinhu pa frenti, ta pintxa ku boka, rostu pa tibaron. Kuzê ki ta kontise dipôs? Dja nhos sabe, N ka meste splika. Minis, ami nha fidju fémia di 12 anu, N ta pega, ta pinta bexu pa ba skóla. N ka ta fla pa ka pinta. Nhaa! N ta djuda-l pinta. N ta fla-l, Nau, na nha ténpu ka si ki ta pintadu. Na nha ténpu tinha un manera di pinta ki ta fika ti noti pintadu. N ta inxina-l pinta. N ta kunpra kes malgetinha brumedju. Mininu ta pila, N ta pinta-l bexu. Na, N ta inxina-l pinta. Parse ma el ka ta pinta bexu nunka más. Kada bes ki N pega-l ta pinta, N ta fla, Nau, mi ki sa pinta-bu. Minis a ka ta pinta bexu más. Minis Kabu Verdi, óra ki nhos krê ben gósi, nhos sai na rua na óra ba skóla. Si nhos krê odja tornu sen batuku. Tornu sen batuku pamodi? Pamodi minininhus di 12, 13 anu gosi, ó ki es ta anda, minis ta anda ta trotxi kadera, tornu sen batuku. Minis kuza ka sta bunitu mas. Kuza ka sta bunitu mas. Undi inosensia dja bai? Ha? Nha amiga ben li ku se filha ben un dia, N ka ta fla se nomi. Se filha tra kuza pinta bexu se frenti pinta. N sanha. El fla, Tia, nu sta na séklu 21. Nha sa ta obi? Minis, kuzê ki séklu ten a ver ku un kriansa ta pinta bexu? Ha? N fla-l, Kirida, sikrê nu staba na séklu 50, kriansa é sénpri kriansa. Un kriansa di 12 anu ka ta pinta bexu. Ha? Bon, minis, konsedju dja sta dadu. Ken ki kre obi é konsedju, ken ki ka kre obi é konbersu, mas ken ki ka obi ta odja. Divagar na mundu.